Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya aññí onorár muúntu areggúa biologir sébok loire háziri. Ibá óilde biologir sébokor bútore water sébok, zibá néki part 5 asé, part 5. Tóile part 5 or mazé aziya añára saiyúm de ek nombor or mazé divisions, divisions, divisions mane óilde bák ókkol, bák ókkol, part ókkol, híbare hoó de divisions. Divisions mane óilde part ókkol, bák ókkol. Íbare ki hobo? Divisions buli hoiyóre hobo. Mani borat ókkol yáto bák ókkol. Buijjó né? Eilla bák goré de, ek bák, dui bák, bák goré de bák ókkol, yáto borat goré de borat ókkolore ki hobo? Divisions buli hoiyóre hoibo. Tóile bák zodi ekkán or hoilé, zibá néki division or mazé lastottu S asé, íba lifi lile bák ekkán ói zaibi, buijjó né? Bák héndilla ói zaibi, yáto borat, buijjó né? Tóile ela zon S diye divisions óiye bák ókkol, borat ókkol, buijjó faijjó? Yar baade asé de dui nombor or mazé asé de bóille distinguished, distinguished, distinguished mane óilde distinguish, distinguish mane óilde distinguish, distinguish bolte bák gorón, borat gorón, buijjó né? Bák gorón yáto borat gorón, íbare ki hobo? Distinguish buli hoiyóre hoibo. Distinguish mane óilde bák gorón yáto borat gorón. Acá gorí buzí faijjó. Yar baade asé de best, best, best hoilé mane according to zibá asé híba loi dhoilla. Best, best mane according to, mutafek. Buijjó né? Best mane according to, mutafek. Buzí faijjó né? Mutafek. Híba loiró, best loiró e dhoilla. Iín biologir word or mazé. Kintu kessú zagar mazé word inor mani oinno kessú zagar mazé ar dhoilla óito fare. Buzí faijjó né? Tóile best mane óilde mutafek. Yar baade asé de areggúa zibá néki sair nombor word asé bóille botany, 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 botany zibá asé híba óilde zibá néki ibá eggúa subject or nam, eén eggúa subject zibá néki gasór babote, plant or babote study goré de eggúa subject ore botany buli hoiyóre hoibo. Zibá néki study of plants, gas ókkolor babote lela goré de, gas ókkolor babote study goré de zibá subject asé, íbare botany buli hoiyóre hoibo. Tóile botany hoilé gas ókkolor babote study goré de zibá subject asé, íbare botany buli hoiyóre hoibo. Yar baade asé de zoology. Zoology hoilé mane eén eggúa subject zibá néki januar, manúic, hínor babote study goré de zibá subject asé, íbare hoó de zoology. Zoology, zoology hoilé study of animal, januaror babote study goré de zibá subject asé, íbare zoology buli hoiyóre hoó. Buzí faijjó né? Tóile zoology hoilé eén eggúa subject, ze subject o januaror babote study goríbar cómot lage, hén mane januaror babote study goré de zibá subject asé, íbare zoology buli hoiyóre hoibo. Yar baade asé de zibá néki ki asé? Só nombor word asé, íba óilde form, form, F O R M, form. Form íba kessú zagar mazé bodhoilla estemal ó. Tóile yiántu form mane óilde honó ekkán bona, buijjó né? Bona, zeilla néki ze honó ekkán jinis bana foré, héle eggúa bona nái, form nái, e bonare ki hobo? Form buli hoiyóre hoibo, buijjó né? Abar manúic eggúa honó ekkán jinis loibar cómot age bare thiañ bona di féle de, bona híba no, advance híba no, buzí faijjó né? Íba mane form mane bona, buijjó né? Honó ekkán banaibar cómot bonar ekkán torika nái, e bona híbare ki hobo? Form buli hoiyóre hoibo. Ar de asé form mane cókolore yó hoó, buzí faijjó né? Form mane cókol, surot, íbare yó form buli hoiyóre hoibo. Yar baade zibá néki structure asé, areggúa nisottún structures. Structures mane óilde, structure mane hákore yó hoó, structure mane zibá néki structures asé, íba mane hákore yó hoó, yiántu mane ki bák, mane hák, hák, sorry, hák. Hákore ki hobo? Structures buli hoiyóre hoibo. Structures mane óilde hák ókkol, buijjó né? Hák ókkol. Buijjó né? Hák ókkolore ki hobo? Structure buli hoiyóre hoibo. Ar de asé structures mane bák gorare, part gorare yó structures buli hoiyóre hoó. Acá gorí buzí faijjó. Tóile yiántu structures mane óilde hák. Ze honó ekkán manúicor hák, gurur hák, januaror hák ekkán nái, e hákore hobo de bonibar torika, hák, íbare ki hobo? Structures buli hoiyóre hoibo. Yiántu structures mane ki ókkol? Hák ókkol. Híyar baade asé de, híyar nisottún zibá word asé, íba óilde morphology. Zibá niki word asé, ibá óilde ki loji? Mofoloji. Tóile mofoloji hoóde ibá eggúa, mofoloji. Mofoloji hoóde ibá eggúa eén eggúa sabjekt, zibá niki hákor babote, mani fomor babote dón, bonar babote dón, ar de asé foranola jinícor hákor babote stadi goré de zibá sabjekt asé, íbaré mofoloji buli hoiyóre hoó. Tóile mofoloji hoóde eén eggúa sabjekt, mani ki zibáye fomor babote ze honó ekkán jiníc bona, ze honó ekkán jiníc toiyari gorá, e híyanor babote dó, ar de asé foranola jinícor hák ókkolor babote stadi goré de zibá sabjekt asé, íbaré mofoloji buli hoiyóre hoó. Tóile mofoloji hoóde study of form, fomor babote, bonar babote stadi gorá, and baade study of organisms. Ar de asé foranola jinícor hákor babote stadi goré de zibá sabjekt asé, íbaré mofoloji buli hoiyóre hoó. Híya baade híyar nisottú zibá word asé, íba óilde gross. Gross. Gross mani óilde bara, mani grow gonai, GROW, grow, híba loiyóre same word, buijjó né? Gross mani óilde baron, buijjó né? Baron, baron, honó ekkán jiníc bare duwa, dhoóñr de, íbaré gross buli hoiyóre hoó. Híya baade 10 nombor zibá word asé, íba óilde internal, internal, buijjó né? IN, in, TER, ter, inter, NAL, nal, internal. Internal bolte zibá niki bútoror, maincé eggúa no hoó, bútoror jiníc, bútoror part, éilla eggúa no hoó, e bútoror híbaré hoó de internal, internal. Internal mani óilde bútoror, internal mani bútoror, bútoror híbaré ki hoó? Internal. Maincé eggúa no hoó, bútoror zaga yián, bútoror de asé part, bútoror gusto, buzí faijjó né? Bútoror biyaram, buzí faijjó né? Héilla eggúa no hoó ya, íbaré hoó de internal. Internal, internal mani óilde bútoror, buijjó né? Internal, internal mani óilde bútororé, bútoror, héen hoilé íbaré internal buli hoiyóre hoibó. Híya baade, híyar nisottú zibá niki word asé 11 nombor, híba óilde internal structures, internal structure, internal structures. Bútoror part, bútoror hák, bútoror part, íbaré ki hoó? Internal structures buli hoiyóre hoibó. Internal structures mani óilde bútoror hák, bútoror part, íbaré ki hoó? Internal structures buli hoiyóre hoibó. Híya baade asé de, 12 nomboror mazé zibá asé, íba óilde anatomy, anatomy. Anatomy hoóde ibá eggúa sabjekt, zibá niki bútoror zin, bútoror hákor barar babote stadi goré de zibá sabjekt asé, íbaré hoibó de anatomy. Anatomy hoilde zibá niki bútoror hákor barar babote stadi goré de zibá sabjekt asé, íbaré hoó de anatomy. Zendilla niki study of growth, study of growth mani óilde barar babote stadi gorá, bara hín ki? Internal structure, internal structures. Bútoror partor barar babote stadi goré de zibá sabjekt asé, íbaré anatomy buli hoiyóre hoibó. Anatomy hoilé bútoror hákor babote, bútoror hákore stadi goré de zibá sabjekt asé, íbaré anatomy buli hoiyóre hoó. Tóile anatomy hoilé bútoror hákor, ze honó eggúa manúicor ók, ze honó ekkán jinícor ók, bútoror part hodún nái, ar bútoror hák hodún nái, e bútoror partor bare duwa, e bare de híyanor stadir ki hoó? Anatomy buli hoiyóre hoibó. Yá baade asé de zibá niki 13 nombor asé, 13 nomboror mazé eggúa word asé, íba óilde microscopic, microscopic. Microscopic ibá word ibá. Tóile microscopicor mani óilde microscopic. Microscopic mani zibá niki cóñço cóñço hodún jinis, ze cóñço cóñço jinícoré añárattún ki loiyóre, de asé, mani ki microscope loiyóre saá foré de héndilla cóñço cóñço jinícoré microscopic buli hoiyóre hoibó. Tóile microscopic hoilé microscope loiyóre saá foré de, microscope loiyóre saá foré de héndilla cóñço cóñço, héndilla jinis, héndilla sis, cóñço cóñço jinis hínoré ki hoó? Microscopic buli hoiyóre hoibó. Tóile microscopic mani eén hodún jinis, mani ze jinis ín microscope loiyóre saá foré, héndilla cóñço jinícoré hoibó de microscopic buli hoiyóre hoibó. Buzí faijjó né? Tóile híya baade asé de tissues. Tissues hoilé a group of cell that work together in body. Mane ek group de asé, gar sel, buijjó né, ziíne náki gar mazé ek fúañti ham gorí, héndilla hodún jinícoré tissues buli hoiyóre hoibó. Mane tissues óile seloré hoibó, selor group. Ze selor groupe ek fúañti gar mazé ki goríbo, ham goríbo, híinoré tissues buli hoiyóre hoó. Buzá zaiyé né? Tissues óile ek group sel, ze sel ine gar mazé, ze selor group óiye gar mazé ek fúañti ki goríbo, ham goríbo, íbaré tissues buli hoiyóre hoibó. Yar baade 15 lombor mazé uggwá word asé, íba óile microscopic structure of tissues. Microscopic structure of tissues mane óile sel ókkolor, ziín niki gar mazé ek fúañti ham goré dé, héndilla sel ókkolor grouporé tissues buli hoó, yar age faiyí 14 nombor mazé. Tóile héndilla sel ókkolor hákori, buzá zaiyé né, hákori microscope loiré saá foré dé, héndilla microscope loiré saá foré dé, héndilla cóñço cóñço sel ókkolor hákori microscopic structure of tissues buli hoibó. Buzá zaiyé né? Tóile microscopic structure of tissues mane óile microscope loiré saá foré dé, héndilla cóñço cóñço sel ókkolor hákori microscopic structure of tissues buli hoó. Yar baade asé dé histology, histology. Histology zibá asé, ei histologir mane óile, zibá niki histologir mane óile microscope loiré saá foré dé, héndilla cóñço cóñço jiníc ókkolor hák ókkoloré study goré dé zibá subject asé, íbaré histology buli hoibó. Histology óile microscope loiré saá foré dé, héndilla selor hákori study goré dé zibá niki subject asé, íbaré histology buli hoibó. Hén mane study of microscopic structure of tissues. Buzá zaiyé né? Microscope loiré saá foré dé, héndilla cóñço cóñço jiníc ókkolor, sel ókkolor, héndilla cóñço cóñço sel ókkolor hákori study goré dé zibá subject asé, híbaré histology buli hoiyóre hoibó. Yar baade 18 nombor mazé zibá niki word asé, íba óile cells, cells. Buzí faijjó né? Cells mane óile añárar gar mazé hodún cóñço cóñço foranola jiníc asé. Buzí faijjó né? Fuk asé, añárar gar mazé dhoilla dhoilla fuk ókkol asé. Eén hodún fuk asé, ziíne niki añárar galla bálai goré dé héndilla hodún fuk asé añárar gar mazé. Ar hodún añárar garé hóti goré dé héndilla hodún fuk asé. Ze fukkínoré añára no dekí, añárar feçor bútore, añárar gar bútore. Héndilla fuk ziín asé, ínoré hoó dé cells. Buijjó né? Ancto kelasor mazé yar age red cell oddó white cell hín ancto kelasor mazé deháil. Buzá zaiyé né? Penicillin hoiyóre uggwá zibá niki paragraph asé, giya passage asé íbar mazé. Buzá zaiyé né? Tóile cells óile sel ókkol. Tóile gar bútore, añárar gar bútore cóñço cóñço hodún foranola jinícoré, sisoré cells buli hoiyóre hoó. Yar baade 18 nombor mazé asé dé cytology. Cytology hoó dé zibá niki study of cells, selor babote study goré dé zibá subject asé, íbaré cytology buli hoiyóre hoibó. Cytology óile selor babote study goré dé zibá subject asé, añárar gar bútore cóñço cóñço fuk ókkol, cóñço cóñço dé asé, héndilla foranola jiníc ókkol asé dé, híinor babote study goré dé zibá subject asé, íbaré cytology buli hoiyóre hoibó. Yar baade various, various mane óile variety uggwá no hoó yar age, e variety loiyóre, e variety híba, variety híbattú various ainné dé. Various mane dhoilla bodhoilla, buzá zaiyé né? Dhoilla bodhoilla, híbaré various buli hoiyóre hoibó. Yar baade asé physiology, physiology, physiology. Physiology hoó dé íba uggwá subject, ze subject óiye foranola jinícor hamor babote oddó, foranola jinícor dhoilla bodhoilla hák ókkolor babote study goré dé uggwá subjectoré physiology buli hoiyóre hoibó. Tóile physiology óile eén uggwá subject zibá foranola jiníc ókkolor processor babote study goré, mane foranola jinícor hamor babote study goré, ar foranola jinícor dhoilla bodhoilla part ókkolor hamor babote study goré dé uggwá subjectoré physiology buli hoiyóre hoibó. Acá gorí buzí faijjó, kintu zodi honó uggwá word zodi buzí no farór hoilé, añár hañsé onorá comment gorí óre hoi faribá, ar dé asé WhatsApp fon number di tará onorá añáre WhatsApp or mazé ki gorí faribá, hoi faribá, añí híyan loi ar bad duwara video banai óre onorár hañsé pec goijjum. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.